Kan lo zin leh ang aw. Tunah kan haw ang a maw? Kan bazar tawh dawn a. Khawi? Khawiah? Edinburgh-ah. Where? Edinburgh. Edinburgh? Yeah. I kal tawh em? Kal tawh e. Khuta ṭangin kan lo kal a. Edinburgh ṭangin maw? Tunah kan haw tawh dawn a. Haw a hun tawh a. Engvangin nge tunah nge? Oh. Kan awm i la duh mi? I kal. Oh, kan kal a ngai. Kal i tum. Oh, kan kal a ngai tawh a tunah. Kan lo tlawh leh ang che. Oh. Kan haw tawh dawn a maw? Engtikah nge? Tunah. Tunah? Tunah kan haw tawh dawn. Min la ngai a mi? Ngai ang. Oh. Keini pawn Keini pawn kan ngai dawn che. I ngaihawm dawn hle mai. Oh, your hands are warm. I know. Kan haw ang a maw? Kan lo tlawh leh ang che aw. Kan ngai dawn che. Good. Kan haw phawt ang aw. Vawiin atan kan haw phawt ang aw. Kan haw dawn a maw? Kan lo tlawh leh ang che aw. Dam leh hlim deuhin lo awm rawh aw. I tlawh ngei ngei ang. Tlawh ngei ngei dawn. Kan lo kal ngei ngei ang, promise. Kan dam, Pathian zara dam chuan aw. Good. However, always my mother keeps saying, "I'm going to go back again." Okay. She says that. She says that. Okay. So, She never comes back. Kan rualin i lo haw ang a Mizoramah. Tiraw. Kan rualin i lo haw duh em? Enga? I lo haw duh em? Mizoramah i zin duh em?